Раççейри халăх фрончĕ кашни регионтах хăйĕн уйрăмне уçнă. Вĕсен тĕллевĕ çĕр-шыв президенчĕн Владимир Путинăн хушăвĕсемпе сĕнĕвĕсем еплерех пурнăçланса пынине тĕрĕслесси. Паян Чăваш Енре халăх фрончĕ малашнехи тĕллевĕсемпе паллаштарчĕ. Çĕр-шыв президенчĕн хушăвĕсем пурнăçланаççĕ, анчах та яланах тивĕçлĕ шайраçĕ. Хучинчи ĕç чăнлăхпа пĕргелетчĕ. Вĕсене тĕрĕслекен халăх шухăшне шута илекен никам та пулман. Раççей халăх фронтне шăпах çак телевпе пуçарнă та. Вĕсен тĕрлĕ общество организацийĕпе тача ĕçлемелле. Политика партисене çак ĕçе явăçтармалла. Халăх фронтчĕн Чăваш Енри штабĕ куйнипе хĕрÿ ĕçлет. Вĕсем тĕрлĕ тĕрпулсем йĕркелеççĕ, рейтине тухса çӳреççĕ. Тăван çĕр-шывшăн тăрăшасси ăна мала яма талпăнас тĕллев малта пулмалла теççĕ. Ку юхăмра тăршакан хастар. Наци блесекинче халăх фронтчĕн игеменнди вун билік мĕçулхи тĕллевĕсене уçăмлатрĕç. Унта штабра тăракан хăшпĕр çынсем хăйсен тивĕçĕсене вăхăсăр пурнăçлама пыраха сыйтăва пăхса тухрĕç. Çанпекех ревизи комиссине суйларĕç. Унччи маларах ĕçлене проектсен ĕçхелне пĕтемлетĕрĕç. Калăпăр халăх фронтчĕ тăрушнипе малашне сывлăх тытăмĕнче чылай улшуну пулса иртет. Медицина хатĕрĕсене пăхса тăракан пĕр кампанийе тĕндĕр бабалăртĕç. Регина Кубайкина, Расим Мухаметов, Республика.